Bwana mudiri jimla wa Agence Nationale ya Hedji, leo inu ngamwendao na utimizi zila volume kamwazi entsi, ngapvo yaroha usiku wa djana, tarehi 1 ya mwezi wa juin, ye ya pvili tsa inu ngerohao le tasi linu, tarehi 2 ya mwezi wa juin. Rikandza ridjuwe makalima yaho holiho miandji wakawarenga, holiho ndo mroho wa eze voli zinu, aminio ka BCE, zisasika za kifu pvanu. Upande waho ngodjitamko dje harumwa furaha ulo nayo harumwa upande waho. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Handani namdjele na ushukuriya Mwenyezi Mungu. Namna kao tsi zitekelezwa usiku wa djana, na ukaba ni udjuso ambio, no hontsi ambio, wa Mwenyezi Mungu. Rishukuriye, mana izo mwanadamu andzao, tsi izo Mungu andzao. Mwono usiku wa djana, yambiwa iko lazimu idje saa 7, idjuwe saa 10, idja saa 4, idjuwa saa 9. Leo, 12, kawo inde avion ya mwiso, yaani, e vol ya mwiso ibaliyao ma pèlerins, wandru 433, kawo leo ye avion ngiyo complet, wandru wao ngwao mwe avion. Ndo shukuriya Mwenyezi Mungu. Rimbeshe marahaba. Ukaya ndrongoo hama nda zinu, tsi nde namna zakaudo pvira hale leo, alhamdulillah, ngamonao Wakomori wadjipvahariyo, kaya ngapvo ntsi zindji ikao ndrongoo zinu uzitsaha uka ze avion zidje hata, no, tutukana wana tabu, sha alhamdulillahi rabbil alamin, ngamdjo subuti nambe ukaya nifereshe e daula hatru, nifereshe raisi wa e daula, mana juhudi dja zinu, pvatsina sirikali, ntsuamini katsodo shinda riwaswili pvanu riwaswili leo. Apvo ngiyo wadjibu kaya rireme kotsi daula hatru. Mana inde nguzo ntsanu ya Uislamu. Ngaridjo djuwa hamba izo randzo rambe pia, nizo zazifanyishihao pia mwe ntsi, sha wandru warohao pvanu leo, warohao ndo waombe dua, waombele ntsi dua, waombele maislamu dua. Pvanu mitsila wa uzamba, ka ze nguzo za Uislamu ziya ntsanu. Ngapvo ndraru ka izo ze wadjibu uzifanya. Ndo uka uamini Mwenyezi Mungu, kuna udjuwa uka Islamu ka udjamini Mwenyezi Mungu. Ya pvili nde swala, yo wadjibu, hena namna uliyo, ngodjo, nge lazimu uswali, ya raru nde tsumu. Kaya iyo nge lazimu uilipve. Sha ngapvo mbili ikao, izo na sharti. Nde zaka, ika ngauna nafasi, ne hedji, ya ba man istataa ilaihi sabila, ndo ushindo, ne ulo na nafasi. Yapvo izo mimi ndjo uzitekeleza pvanu leo, ya uka nishukuriye. Nudi nishukuriye, ne madhwamana wahe aéroport inu. Ho djimlipo hao, ndo wandru wa hazi, mana mdjo subuti nambe, rangu emaha narenga ye hedji inu, alhamdulillah, o utartibisha. So, na ndrongoo hama nda zinu, ka nge lazimu tsa inu wandru wasandja mwa avion, tsa inu apvasa ndo lo sanda wa nusu. Yapvo iyo ngezo na ze juhudi za ye aéroport, e madhwamana wontsi pia. Yapvo lazima ike wadjibu riwapveshe marahaba. Ripveshe marahaba nyi watrangazadji. Hauka ze ndrongoo zinu ngamzidungao henu wakati wahazo, yapvo kedjadjuka wadjibu ya uka niromeshe daula, pvatsina ukaya sisi wandru wa daula wo djimlipo hatru. Nipveshe marahaba tsena, ne madhwamana, ikao wa handani, ndo wa Flynas, ikao nisubuti nambe, e maha mfukare inu. Henu wakati ra watsaha, wadjuwa warenge mabiria, eze lera wakorinika, alhamdulillah, wo ustehi. Yapvo, ntsina zindji za hamba, tsoka nibushuriye wandru walo mwe avion iyo msafara wa heri, na wombe Mungu kana ridjo waswili ya heri. Wombe Mungu ka mwahani. Unu mwaha tsa inu wandru 850. Wombe ka mwahani, ke namna zambishiha. Djuzo faye, kaya ngaromba Mungu ke daula hatru, kwadjo usana, waone daula mwananyao, warendjeze kota, ili itsongeze, mana wandru wanu pia, wandzo wafanye ibada, neshe ibada shinu wandru pia ngwandzo washifanye, apvo ntsina wandru ngozilo za hamba, ndo uka ndo somesha marahaba. Omredjei hanyu ngamhentsi namnadje? Omredjei watru hama nde namna nazamba, tsizamba wakati mwindji, owapasha djana, wadjo redjei le 21 juin, eka Mungu apvendze. Si ripashao leo, ngadjo redjei le 22 juin, insha Allahu taala. Eyo nde namna ze ndrongoo zakantsi, kapvatsi vol ya sa pvanu tsena, mana mtsisho ndo nuzisa ka, pvanu haringa pvwa avion 5000 kapvatsi. E mahudjadji ikao nda uri wabaliyao, ndjamba kapvatsi wandru watsodo hedji. She mahudjadji ikao, wandziwa mwe Agence Nationale ne Hedji no Umra, ikao wandru 850, owabakila wanu 433, owasaya, wasaya wawaswili, ngadora wangariye rudjo waswili ha salama salima, insha Allah taala. Msafara mwema bwana directeur. Marahaba mendji, apvo na umshukuriyani pvanu, ngaridjo donana kheri kamwe. Marahaba mendji, wangalizi watukufu wa Ibogo City, rikaudunga ye makalima yahe directeur général wa Hedji, kaka utekeleza, oliho kaya, inu nde vol yendao na utimiza she hisabu sha uhusu ye quota yakaya hentsiwa ne Arabie Saoudite uhusu ntsi yahatru. Ni wakati unu risa rionesi wandru ya uka zaidi ya wandru, yaani 433, ndo walio harumwa ye vol inu, ya uka ngwarohao ezelera zinu wizo wizo. Yapvo ndo shukuru ya Mnyezi Mungu pvo kadjailiya ye miandji yakaya rengwa ne daula, karama ne daula, pvo nde Agence Nationale ya Hedji, ya ukaya ngwadjo, yaani wa programme vol mbili, no ye mahudjadji kao wakubaliwa, yaani ndo wakado waparwa ni Nabi Ibrahim, wanikwa ne ze visa, harumwa ye Agence Nationale ya Hedji, oliho nde 850, karidjo subuti rambe ukaya, watiniwa ze visa, nao watimiziwa she hisabu siku wa leo. Mnyezi Mungu ngudjo djaaliya waswili ha salama salimina, waredjei tsena ha salama salimina wontsi pia. Emana inu si uzamba ndo ya ukaya, haini wakati mndru yalio harumwa mahala manda hunu, ikao ngapvarohao watukufu wa manda wanu wende watimize nguzo ya tsanu ya Usilamu, yapvo lazimisha rike djumwa udombeze djumwa. Mnyezi Mungu yadjaaliye yanusuru entsi yahatru, yadjaaliye haina Mkomori hau Isilamu ikao hadjo hutadjia yake mongoni no wadjo ka hwenda mwahani, yawadjaaliye waundre ze ntsida za ushinda waparwa ni Nabi Ibrahim, inshallah. Mnyezi Mungu yadjaaliye tsena walo wawade, Mnyezi Mungu yawanike unono, watsaha wandru washe, Mnyezi Mungu yawanike, watsaha wandru waume, watsahao wandru waume, Mnyezi Mungu yawanike. Izo zontsi pia ndizo ikao ngarombeleyao, ni haina ulo na dua yaombelee, emana wanu wandru ikao ngwarohao, hawende na utimize nguzo ya tsanu ya Usilamu. Omuhimu ndo uka rionese pvanu, si uzamba uka lazimisha ndo towa waswiya, owadjo kandza wende mwahani. Riwanike waswiya ikao muhimu, pvangu apvasa inu, eka mndru asatiye niya, Mnyezi Mungu yadjaaliye hamnika enafasi, neze ntsida zahe mapesa, Wakomori wontsi pia ngwadjuwa ukaya, ye Agence Nationale, eka wasa wende waredjei watimize ye nguzo ya tsanu ya Usilamu, harimwa mwezi no mdjo hao wa ubuwa ila liste. Ne liste yahao, tsi ndrongoo zindji, wotolwa caution, 750 000. Ye caution iyo ngotowa ha udjandziha. Eka itsokaya, usa udjandziha sha ngawe ne niya ukaya, ngolindi wakati ikao ye quota ngedjo ka utolwa. Eka wasa watowa ye quota, yapvo bien sûr lazimisha wambilwe she hisabu wabidi wende watimize harumwa ila 750 000. Sha eka usa wende utsindzi ye billet, wende ufanye réservation ya harumwa ye Agence Nationale, yapvo ngawe una umakinifu ya ukaya, eka mapesa yabuha ya uka utimizi ngodjo enda mwe hedji. Sha leo inu ngaridjuwao, ngapvo ikao utsaha warenge mapesa wende wanika agence za privé. Ne za agence izo, ilazimisha wanikwe mapesa wende watsindze harumwa ye Agence Nationale, wende wa réserve harumwa ye Agence Nationale. Sha ngapvo ikao, wo uzingare mapesa ukapveha. Yende hata wakati ya manda unu wandru warohao, wadja wadjitanabahi ukaya kwatsuhenda, na pvo pvala waka watowa mapesa harumwa agence privée. Sha si uzamba ya ukaya, rangu ndo usiku, hau rangu ndo wakati Al-Imamu Azali yahentsi ye madhwamana walo ne Agence Nationale ya Hedji, rangu 2016 hata apvasa inu, ngaridjo amba kabla ya, narambe yo 8 ans, kapvatsi Mkomori tsoka yontsi yaparo lipva mapesa harumwa ye Agence Nationale ya Hedji, yambilwa ukaya kadjenda. Hau raparo mwishiya yahima yamba ukaya tsitowa mapesa mwe Agence Nationale, ndjanikiwa ye visa yahangu. Sha yo ukiri mndru atowa mapesa mwe agence, alipve caution, hende makati amba ngu désiste, yo ukiri, eka mndru amba ngu désiste, au lazimishiya redjei, yende yarenge yala mapesa yahe. Owendji harumwao ikao wakandza wende harumwa hedji, kwadjahundre bahati ha hwenda, sho wakati ikao kenda watsahe mapesa, wahundre mapesa yahawo yapvo. Kapvatsi Mkomori tsoka yontsi yaparo henda mwendo yahima mwe ze réseaux sociaux, yamba ukaya tsende tsilipvi mapesa mwe Agence Nationale, tsikandza nayarenge pvapvo, emana ntsina eze nvu, hau tsika mwade ndjanikiwa izo ndrabo. Kapvatsi. Yapvo ngeonesa ula uaminifu ulo na wandru wa hazi, ne madhwamana wa Agence Nationale ya Hedji. Emana si uzamba, wapvili hedji zindji harumwa entsi inu, kabla ya 2016. Yo tsi uka ngarambao ndrabo, sho Wakomori ngwadjuwao ya ukaya wakaupvehwa harumwa ye aéroport inu, na apvo kwadjaka upashiya. Wakomori wakaupvehwa harumwa ye aéroport inu, wado amba ukaya avion ngedjo dja lera kadha. Wabaki unu hata ye avion kedjadja. wa Komori wakautambiha uka wapashe avion wende watimize nguzo ya tsanu ya usilamu, ngarishindao kaya nde zama za Yemeni ya wakati uu. Wa Komori apvasa inu ngwaonao ufahari wahao ya ukaya ye ntsi ya Komori, ye daula ya Komori yatrendwa ni Azali Assoumani, ne dhwamana wa Agence Nationale, no wandru wa hazi walo ne Agence Nationale inu, haini wakati wakaza dati la ukaya ye avion ngedjo dja usiku kadha, hama ndapvo ikao wamba rangu, adjo amba ka rangu 2023, emezi ya mwiso waka waonesa ukaya ye tarehi 1 ne tarehi 2, ezi avion zinu ngazidjo hudja. Na mwono ukaya ezi avion zidja, zika hudja djo linda wala mahujaji. Yaani rangu 2016 hata apvasa inu, enamna omdji wahe ye Flynas, ikao nde kompanyi ikao yo urengwa, rangu pvala hata pvanu, yo udjibu ye mahutadjio yahe daula ya Komori. Ya wangalizi watukufu mridungao, waishilizi watukufu ikao mdru ka urishiliya, na nyi mdjo ka henda mwendo ha urinwe kabla ya pvanu, yapvo lazimisha rishukuriye. Rishukuriye daula, pvo ukaya wahentsi dhwamana ikao, rangu pvala hata pvanu, ye daula ya Komori kaidja parwa mbilwa ukaya ye hedji yaho ngendeswao nayi, kinyume mwa yapvo, ye daula ya Arabie Saoudite waushukuriya ze juhudi zifanyishihao ne ntsi ya Komori harumwa ye hedji. Ngarionao uka ngasina isiwa shahatru sha Komori, ikao ngisho yapvo, wautsauwa wadje harimwa ye ntsi, harimwa eshe isiwa, harimwa ezisiwa za Komori, zahao, emana ra Ndzuwani, ra Mwali, ra Ngazidja, ra Maore, zinu zisiwa zidzima. Sha ngapvo emva imrwadjina wa siasa, zo zirwadjina. Sha wautsauwa wadje harumwa ye kota yahatru, ha hudja wadje warenge hunu. Yo ngiyo nafasi. Na pvo Maore ngwaona kota yahao wako unikiwayo. Yapvo yo ngiyo nafasi. Azabari hindri wala wahula wadje hunu, hasibabu hindri ndapvo ka ngwaelewao, ngwaaminio ya ukaya ye hedji yahe daula ya Komori inu, yatrendwa ni Imamu Azali, ngiyo harumwa ze wadjibu zabili. Si zindji ikao ngwaona unafasi wa utadjiri waheze nao zontsi, ze hedji zahao ngizo hambwani, yaani kasaba ngizo hambwani, yaani ndo mhudumu waheze hedji zahao. Ngapvo ikao watambihao, mahala ikao waparise nyumba ndjema walale. Ngapvo ikao ngwaendao Arabie Saoudite, eka wawaswili ze daula izo, baanda ukaya wayeleshewa shahula wale, sha ngwaendao hula ndziani wehwila. Na hunu watowa kota indji, yaani watowa mapesa mendji, rahana ye she hisabu sha Komori. Na hunu entsi yahatru, ngasi mongoni mwa ze ntsi ikao ngizo na ze le picha kuu la mwendeso ndro wahusu ye hedji. Na pvwa Komori watukufu wa Ibogo City, wandru hama ndasi, karina udjuwa ripve wandru nafasi, wandru ikao wadjo handza warenge ze ma zinu za media, na zinu hahandza wamenye omwendo ndro wahe hedji. Bahari kwawatsi, mfano hadisi. Bahari leo kwawatsi, lazimisha waelewe ya ukaya Mkomori yalipva mapesa, hamwe ya agence inu, hamwe yahe agence ya daula, ngutsaho ndrongoo ndazi, ngutsaho ya ukaya yende aéroport, ye avion idje yapashiye. Ngutsaho eka yende Madina, yahundre gari djema la uka limbaliye. Ngwandzo eka yende Madina, yaparise mahala pvwema yalale. Ngwandzo eka yende Madina, yahundre shahula shema yale. Ngwandzo aka mwa condition ndjema. Upande wahe ibada yo ya mndru na mndru. Yaani wewe, we mwinyi uka ngodo afanye she ibada shaho, ngodo aombe ze dua zaho. Sha upande wahe agence lazimisha watartibishe ze nau zabidi. Esha tsongeza leo yinu, haini mwaha ramba ukaya ilazimishe kota yendjeze, baye 850 ngiyo mbapvi titi. Hasibabu uka haina Mkomori yahenda yahadja, wamba ukaya ze ndrongoo barabara. Yapvo ketsi wakati ya uka leo yinu mngurengo micro, ya uka nguyengo mndru fulani, ba katsi mfano hadisi apvo lazimishiya ya, ilazimishiya kwa Wakomori ngwaelewao, Wakomori ngwaaminio ukaya, haina mndru ikao hapveha mdzadze wahe, hau mdjomba wahe, hau famiyi yahe, harumwa ye hedji, sha ngena uaminifu. Katsina harara ya uka eba ngulomba hindru. Eba, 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 eba. Hama nde zama zapvira raka harumwa ema utaraju, yaani, raka harumwa hamu na huzuni ya ukaya eba izo piya pvasa inu Wakomori waamini ya ukaya yo makati ya uka rudo shukuriya. Emana eka ngarishukuriyao ndo wakati Mnyezi Mungu adjo shinda arendjezeze. Sha eka leo inu ngarirema waa, mndru natsireme nguzo ya tsanu ya Usilamu. Nareme she nguzo ya tsanu ya Usilamu, inu lazimisha rishukuriye, no karishukuriye, rishukuriye madhwamana walo ne daula. Emana pvwatsinao, izo ndrabo, kapvadja djoka hedji, amwendzi. Mana Arabie Saoudite, wawo wawandza hina ntsi wawaereye ila kota yawo. Donc lazimisha rishukuriye daula ya Komori, ze juhudi rangu pvala hata pvanu, ya uka Wakomori waaminio ya ukaya ye hedji ngiyo enamna ya lazimishiya uhusoni mwa Wakomori wontsi piya. Yapvo watukufu wa Ibogo City, yo namna ukarielezi. Enamna iyo, ili rishinde rimakinishe Wakomori ikao ngwadjwandza undre bahati mwahani wende. Emana ramba ndo ukaya hedji, rambilwa ndo, yo ulo neze nafasi. Neze nafasi izo uniko mndru ndo Mnyezi Mungu. Yapvo waye she nde mwinyi ka lazimisha rike pvo Mngu dju. Mtoi, rike harumwa ze namna za bidi, riswali, riombe, Mnyezi Mungu pvaye, ngodjo ridjaanliya, yarinike ze ntsida za bidi, za ushinda rike mongoni, no wadjoka hwenda harumwa hedji yaho mwaha 2025, insha Allah. Yapvo wandzani watru wa epaji yatru, inu namna ukarimoneseni, mshindi mdunge e video ya mwando yahatru, e wakati ikao wala Wakomori watukufu wakauroha, mshindi tsena mdungu e makalima yahe e dhwamana jimla wahe Agence Nationale ya Hedji yakauyatekeleza, mwishiya izo ikao hazitekeleza pvanu, eza bashika ndo ukarombele dua ndjema. Wakomori ikao wapashao leo pvanu wasa walo harumwa ye avion inu, ho jimlifu wahao Mnyezi Mungu yawahifadhwi, yawadjaanliye wawaswili ha salama na salimina, insha Allah. Warudi waredjeyi ha salama salimina. Emana Emana haini wakati ikao ngasi hunu, iyo ngiyo nafasi ndo ukarinike bahati, Wakomori wontsi piya ikao ngwao pvondze, wadjwandza waone ze famiyi zahao, wadjuwe mba habari namna ye hedji yendao, namna ikao waroha, no mwaswili hao. Yapvo ngaridjo redjeya nda yasina, insha Allah, wo usiku, no mwezi wa juin, ne tarehi ikao zivumbulwa pvanu, wadjoka uredjeyi harumwa yentsi, ridje rimnikeni hapvapvo hapvapvo, insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.